السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي الطلبة، مرحبا بكم معايا في الفيديو الجديد. اليوم إن شاء الله، بعد ما هضرنا في الفيديو الأولاني على l'appareil végétatif، اليوم إن شاء الله غادي نديرو التتمة ديال الدرس ديال l'organisation de l'appareil végétatif des spermophytes. اليوم إن شاء الله وصلنا لل partie هنايا، المحور اللي وصلنا ليه هو la section de la tige. Donc على بركة الله، la section de la tige، الانواع اللي كاينين ديال la tige. عندنا واحد la tige circulaire، عندنا tige تيكون triangulaire بحال المثلث هنا، بحال دائره، quadrangulaire بحال مربع، pentagonale تيكون عنده جوج، ربعة، خمسة، خمسة ديال الرؤوس، pentane، pentagonale جات من pentane، pentane، méthane، éthane، propane، butane، pentane، pentagonale، cannelée، ailée. بالنسبة لينا حنايا غادي نقتصروا فقط على circulaire، triangulaire، quadrangulaire et ailée. L'exemple ديال كل واحد من هادو، l'exemple ديال tige اللي هو circulaire، tige circulaire بحال l'exemple ديال القمح، l'exemple ديال القمح عنده tige ديالو circulaire. Tige triangulaire، l'exemple ديال الخرشوف. الا كنتو من جهة من النواحي هنايا في مراكش فغادي تكونوا تتعرفوا الخرشوف، تيكون la tige ديالو تيكون triangulaire. Tige quadrangulaire فتيكون بحال النعناع، الا هزيتو النعناع عندكم في الدار، قطعوه وشوفوا من الفوق، راه غادي يبان لك داير بحال la tige، داير بحال المربع. بالنسبة لل tige ailée راه داير بحال ديال الليمون. Donc غادي نهضروا دابا على الانواع ديال les bourgeons ديال la tige، اللي كيف قلنا كاينين جوج انواع ديال les bourgeons، ال bourgeon terminal وال bourgeon axillaire. اول حاجة les bourgeons، شنو هما les bourgeons؟ Les bourgeons كيف قلت لكم هما les organismes de croissance. Bourgeon يا اما تيكون bourgeon végétatif يا اما تيكون bourgeon reproducteur. حنا كيف قلت لكم في هذا ال chapitre غادي نقتصروا على les bourgeons végétatifs، l'appareil végétatif. Bourgeons reproducteurs هما les fleurs، les bourgeons reproducteurs هما les fleurs، و les bourgeons végétatifs هما les bourgeons terminal و les bourgeons axillaires. هنايا تيبينوا لينا هاد les images، تيبينوا لينا les bourgeons reproducteurs اللي هما les fleurs، بحال هنايا، بحال هنا، et cetera. هذا bourgeon floral، هذا bourgeon، هادي fleur. بالنسبة les bourgeons végétatifs، هنايا هاد le schéma كتبين لينا les bourgeons végétatifs. L'exemple هنايا واحد l'exemple، هما كاينين هنا ولكن مدرجين، et cetera. هذا واحد النوع اخر ديال les bourgeons، bourgeon écailleux. كاينين les bourgeons في الداخل ولكن مغطين بواسطة des écailles، قشور، بحال بغيتي تقولوا قشور، écailles هما قشور. هذا واحد النوع ديال les bourgeons تيكون مغطي بالقشور. ال bourgeon nu، ال bourgeon تيكون عريان، nu هي عريان. L'exemple ديال ال plante هنا هو عندنا واحد ال bourgeon terminal هنايا، bourgeon végétatif اللي هو ال bourgeon terminal كيف قلت لكم تيكون ديما الفوق ديال ال plante. هو هنايا bourgeon nu، ما كاينين لا écailles، ما كاينين لا écailles، ما كاين والو. La même chose هنايا. ال position des bourgeons végétatifs sur la tige، هاد les bourgeons végétatifs فين كيتواجدوا على مستوى ديال la tige؟ عندنا l'exemple ديال واحد la plante ديال spermophyte، غادي نشوفو فين كيتواجدوا هاد les bourgeons. كيف قلت لكم في les schémas سابقين فايت ليا وريتكم فين كيتواجدوا، donc غادي نعاود نذكروا بهم. هنا قلنا les bourgeons axillaires تيتواجدوا على مستوى à l'aisselle des feuilles، les bourgeons terminaux تيتواجدوا على la partie supérieure، la partie terminale supérieure de la tige. بالنسبة par exemple هنايا عندنا à l'aisselle des فيها واحدة، فيها à l'aisselle des فيها واحدة bourgeon axillaire، ها هو واحد bourgeon axillaire اخر، ها هو واحد bourgeon اخر axillaire. هنايا قلت لكم واحد bourgeon axillaire، هذا l'exemple اخر، هذا الاخر، هذا وقت ما قلتي l'aisselle la feuille ماشي l'aisselle ديالها راه بتلقى bourgeon axillaire. بالنسبة les bourgeons terminal فكنلقاوه في بلاصة واحدة، تلقاوه seulement في la partie terminale هنايا، bourgeon terminal، partie terminale. Bourgeon axillaire هما هادو les flèches هما. هاد les flèches هما هادو، les flèches الكحله كتبين le bourgeon terminal و les flèches الحمرين هنايا تتبين les bourgeons axillaires. وهنايا عندنا tige، racine، feuille et cetera. هادي l'organisation ديال l'appareil végétatif. انا غير كنبينو لينا التموضع ديال هاد les bourgeons. Les bourgeons terminaux، هادي schéma اخرى كتبين لينا التواجد ديال les bourgeons terminaux. كيف قالوا، situés au sommet de la plante، يتواجدوا على مستوى le sommet. كيف كنقولوا le sommet؟ بحال الفوق، العليه. Le sommet تنقولوا فاش تنقولوا في الجبل، تنقولوا le sommet de la montagne، الفوق ديال ال montagne ولا الاعلى ديال ال montagne. Donc انا ال sommet انا تتكون في الاعلى. هنا عندنا petit هنا bourgeon terminal وهنايا tige. بالنسبة les bourgeons axillaires تتواجد على مستوى les pseudo-feuilles. كيف قلت لكم، هو عندنا la tige، عندنا feuille اللي كتكون من limbe، pétiole، base foliaire. وهنايا عندنا bourgeons axillaires هنايا اللي هما مسؤولين على la ramification de la tige. Bourgeon axillaire، bourgeon situé à la base des feuilles. Voilà، هنايا à l'aisselle des feuilles ولا à la base des feuilles. هنايا bourgeon axillaire. عقلو مزيان على هادو، راه تيعطيو بزاف، تيعطيو الاسئلة في الامتحانات. تيعطيوك les bourgeons axillaires، تيعطيوك الاختيارات، مثلا تيقول لك les bourgeons axillaires se situent مثلا à la base des feuilles، يعطيك مع se situent à l'extrémité، se situent à la partie terminale et la partie de croissance des racines et cetera. Donc نتوما خصكم تعقلوا بلي les bourgeons axillaires هما اللي مسؤولين على la ramification ديال la tige، وهما كيتواجدوا في la base des feuilles ولا à l'aisselle des feuilles. هذا هو اللي خصكم تشدوه. La même chose بالنسبة لهادوك les racines terminales، نفس الحاجة اللي قلت لكم هنا هي نطبقها عليهم. بالنسبة les bourgeons adventives، les bourgeons adventives، ils se développent suite aux blessures d'une tige. مثلا تكون عندنا واحد l'arbre، فاش كنقطعو ديك l'arbre، تنقطعو ديك الشجر، فاش تنقطعوها تيخرجوا لنا من الجناب ديالها، تيقدروا تيخرجوا عاوتاني des tiges صغار تيبانو لينا الا شفتوهم. بحال l'exemple هنايا، مثلا هنايا كان عندنا واحد tige كبير. هنايا l'exemple، عندنا كان tige كبير، هادي كانت plante كبيرة هنايا. فاش قطعنا la racine، كوبينا la racine هنايا، ها هما les bourgeons adventives خارجين لينا من الجنب هنايا، ها هما nouvelle tige، ancienne tige. Bourgeon، des cellules de la plante se différenciant et formant un nouveau méristème qui va développer un bourgeon. ما عندكم ما ديروا بهذا الشيء كامل، المهم شدوا غير هذا الشيء اللي قلت لكم. Racine adventive امتى تتديفلوبا؟ Suite à une blessure de plante. فاش تكون تقطعوا داك la tige تيتم ال développement ديال les bourgeons adventives. La croissance de la tige، النمو ديال la tige. Exemple، هنايا عندنا الزيتون، الشجرة ديال الزيتون. هنا عندنا la tige ديالها، هنايا عندنا les feuilles، هنايا عندنا les racines تيكونو souterraines. La croissance ديال la tige، كاين جوج ديال الانواع ديال ال croissance كي تهضروا: كاين croissance en longueur وكاين croissance en épaisseur. وكل نوع ديال ال croissance عنده الخلايا اللي مسؤولة عليه. Par exemple، la croissance en longueur، شنو اللي هما الخلايا اللي مسؤولين عليه؟ هما les méristèmes primaires. بالنسبة les croissances en épaisseur، هما les méristèmes secondaires. Les méristèmes secondaires هما ال cambium او ال phellogène. بالنسبة les méristèmes secondaires هما ال cambium او ال phellogène. بالنسبة les méristèmes primaires، كاينين فيهم بزاف اللي غادي نشوفوهم من بعد. Donc croissance en longueur، méristème primaire. Croissance en épaisseur، méristème secondaire. حتى هذا يقدر يتحط لكم من بين اسئلة ديال الامتحان، يقدر يقول لكم la croissance en épaisseur، il est assuré par exemple، يعطيكم بزاف ديال الاختيار، par les méristèmes primaires، par le cambium، par le phellogène. نتوما اش خصكم تعرفوا؟ Croissance en longueur، méristème primaire. Croissance en épaisseur، méristème secondaire. هادو attention، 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 هادو مهمين بزاف. Croissance en longueur، كيف قلت لكم، ال bourgeon terminal هو اللي مسؤول على la croissance en longueur، حيت هاد ال bourgeon terminal كاينين ديما méristème primaire. Les jeunes feuilles، méristème primaire caulinaire. هاد الشيء ما كتبين لنا المختلف ديال الاعضاء هنايا عاوتاني، وتتعاود تبين التموقع ديال دوك les méristèmes primaires و les méristèmes secondaires. هنا عندنا les racines، عندنا méristème primaire، هادو racinaires ديال les racines، وهادو ديال la tige. هنايا méristèmes secondaires هما اللي مسؤولين على la croissance en épaisseur. وهاد les méristèmes secondaires راه ما تيكونوش. ما تيكونش la croissance en épaisseur، ما تيخدموش حتى كيكون la tige ديك البلاصه فاش تيخدمو تيكونش باقي فيها واحد la croissance en longueur. Donc la croissance en longueur تيسالي. Une fois تيسالي la croissance en longueur، ما بقاش croissance en longueur، تيجي الدور ديال croissance en épaisseur. ولكن الا كان العكس ما يمكنش. Méristème primaire، هنا ال schéma كتبين لي méristème primaire ديال la plante. نفس الحاجة هنايا كامبيون، كيف قلت لكم méristème secondaire، ال cambium وال phellogène. هنا ال bourgeon terminal. هادي صورة حقيقية، هادي حتى هي صورة حقيقية، وهادي حتى هي صورة حقيقية. اما بالنسبة لهادي schéma. هنايا بالنسبة لهنا هذا راه croissance en épaisseur. هنايا تنهضرو على le bois. Le bois هنا عندنا هنا le bois. غادي نشوفو من بعد بلي هاد les serres راه هاد الدوارات هادو كيمكنوا لينا اننا نشوفو العمر ديال واحد l'arbre. مثلا قطعنا واحد l'arbre، غادي نمشيو نشوفو نحسبو شحال من serre هنايا. مثلا par exemple لقينا 20 serre، 20 دوار هنايا، فغادي نقول بلي راه هاد la plante راه عندها 20 عام. Le bourgeon végétatif, bourgeon végétatif, point végétatif entouré par de jeunes feuilles de protection. تيقول لك هاد ال bourgeon végétatif هو واحد ال bourgeon كيتم تحيط به شي اوراق تيسميو الوراق ديال ال protection. هادي صورة حقيقية، هادي غير schéma كيفاش تيتم العمل ديال ال bourgeon terminal. ال bourgeon terminal راه تيكون croissance en longueur، وفي نفس الوقت هو اللي تيعطينا les feuilles. هو les bourgeons axillaires هنايا، bourgeon apical ولا bourgeon terminal كاين هنايا، وكاين في الداخل ديالو كاين des méristèmes apical. هنايا ébauche de la bourgeon axillaire هنايا. Théorie de l'anneau initial ولا plantifole. هاد la théorie مهم بزاف، يقدر يعطيكم شي سؤال عليها حتى هي. عقلوا على théorie de l'anneau initial و plantifole، وعقلوا على السنة 1948 حتى هي مهمة، خصكم تعقلوا على هنايا. هنايا مهم بزاف حيت هنايا كيفسر لينا ديك la théorie ديال ال plantifole. اش كتقول لك théorie de la plantifole؟ هي اللي كتفسر لنا كيفاش داك ال bourgeon terminal تيتم ال fonctionnement ديالو. ال mériste، شنو هو التعريف ديال ال mériste؟ C'est l'augmentation du nombre de cellules par mitose، هو ازدياد ديال العدد ديال الخلايا عن طريق ال mitose successive متتالية. La mériste a lieu dans les méristèmes qui sont situés au niveau du bourgeon de la tige et au niveau de l'extrémité de l'apex de racine. قال لك هاد les méristèmes تيتواجدوا على مستوى التبرعمات ديال la tige ديال الساق، وعلى مستوى l'extrémité de l'apex des racines، في النهاية ديال الجذور. Tous les cellules de la plante sont produits au niveau de ces méristèmes. كاع الخلايا ديال هاد les plantes في تيتم الانتاج ديالهم au niveau de ces méristèmes، على مستوى ديال هاد ال méristèmes. Cette caractéristique est à l'origine de la croissance indéfinie des végétaux. هاد الميزات هما اللي كيعطيو واحد الخاصية للنباتات، هما انهم على غير الحيوانات والانسان، النباتات تيكون عندهم واحد ال croissance indéterminée، واحد النمو indéterminé. تقدر تكون ديك la plante من يلاه كي تكون النمو ديالها كتبقى كتنمو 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 طول الحياة ديالها، الحياة اللي كتبقى كامل ديك la plante كتبقى كتنمو، ما عندهاش واحد النمو اللي هو محدود. تيكون عندنا واحد النمو غير محدود، ماشي بحال الانسان والحيوانات الى غير ذلك. Les autres cellules se différencient et formant l'architecture de la plante. قال لك هنايا الخلايا الاخرى هما كيتم différenciation ديالهم. شنو هو différenciation؟ Différenciation هما تيكون عندنا واحد الخلايا indifférenciées كي différencier باش انهم كيوليو spécialisées فواحد ال fonction déterminée. قال لك هنايا هادوك les différences forment l'architecture de la plante. شنو هي l'architecture de la plante؟ بحال le bois، le liber، بحال les feuilles، بحال les fleurs et cetera. هادو schéma حقيقيين كيفاش تتحدث ال mitose هنايا، هادو صور حقيقيين. تيهضر لك هنا على l'auxie، c'est l'augmentation de la taille des cellules. La croissance هو الازدياد ديال la taille ديال les cellules، زعما الحجم ديالهم. La croissance cellulaire implique la modification de la structure de la paroi sous l'action d'un hormone، l'auxine. تا هما هادو اللي مسطرين عليهم هنايا مهمين بزاف. اي حاجه لقيتيها مسطره عليها ولا مكتوبه بواحد الخط مضغوط، عارفها بلي هي واحد الحاجه مهمه بزاف. Ainsi que sa déformation sur l'action mécanique de la pression de turgescence exercée par le contenu dans la vacuole.